Hola amigos de Monterrey Bushcraft, ¿cómo están? Los saludo a su anfitrión Rodrigo. El día de hoy vamos a hacer un repaso de lo que vimos la semana pasada. En el video de la semana pasada surgieron algunas dudas con respecto a si era válido el experimento de encender una fogata con madera mojada cuando utilizamos una servilleta al final para sostener nuestras astillas. Entonces, lo que decidí es buscar algo de fibras naturales y con eso es con lo que vamos a trabajar el día de hoy. Espero que se entretengan, este va a ser un video muy cortito. En esta ocasión no estoy utilizando una servilleta, estoy utilizando un pedacito de aluminio nada más para que no se nos haga nuestro tiradero. En lugar de estar utilizando una servilleta para ayudar a encender, vamos a utilizar fibras naturales. ¿Sí? Son cosas que puedes encontrar en el monte en cualquier momento. Ahora es importante comentar. En el video anterior mencioné, cuando uno va al monte, no va al monte para pasarla bien, no va al monte para sufrir, ni acampa uno para sufrir, ni para pasarla mal, sino que vas para pasarla a todo dar. Entonces tienes que ir preparado. Yo no puedo creer que no nos quepa en la cabeza la idea de que vamos a traer papel higiénico en la bolsa y que con eso podemos prender nuestra fogata. Pero bueno, entonces aquí no lo voy a considerar esto un reto, nada más es una pequeña demostración para que vean que se puede aún sin servilleta. Y vamos a hacer un pequeño aderezo aquí. Tengo aquí agua y tengo aquí un pedazo de mezquite, que es natural, para que no digan también que porque era un pedazo de pino y que por eso prendí fácil. Ahí está, mojado. Estamos simulando que llovió en la noche y que se mojó el pedazo de tronco. Lo que nos interesa a nosotros es lo de adentro. Eso es lo que vamos a nosotros a aprovechar. Pero antes de rajar la madera, vamos a preparar nuestro nido de pájaro, que es lo que nos va a ayudar a hacer que prenda la lumbre. Oye, las fibras naturales. Voy a acercar aquí un poquito. Si truena, es que está suficientemente seco. ¿Y qué es lo que vamos a hacer? Lo vamos a macerar. Macerar es tronarlo para que, creo que sí se alcanza a ver en la cámara, se van a ir abriendo las fibras y aparte va a soltar un polvillo. Eso es lo que nos va a ayudar a encender. Miren, ahí está. Todo este polvito es especialmente lo que queremos y las fibras machacadas también. Estas son vainas de guaje. Igual. Bien molidas. El polvito es lo que queremos y lo demás nos va a ayudar también a prender. Si se fijan, lo que sí estoy haciendo diferente es el hecho de que estoy haciendo mucho más nido de pájaro, porque ahora sí estamos utilizando fibras naturales. Si bien ayuda la servilleta, pues cuando estás usando fibras naturales tienes que hacer el mayor trabajo posible para asegurarte de que no vas a tener problemas a la hora de prender. Así como yo lo estoy viendo, esto no voy a bater para prenderlo nada. Este no me gusta, no está suficientemente seco. No está muy seco este tampoco. Vamos a usar nada más el polvito. Nos vamos a ayudar también de nuestro magnesio.
Pudiéramos usar mucho más, pero yo creo que con eso es suficiente. Bien. Así nuestra madera mojada. Vamos a mover esta para acá, para que alcancen a ver ahí. Vamos a usar este cuchillo, que es un cuchillo Emtech MT151, muy recomendable. Es un cuchillo chino, baratito, pero sin embargo eso no le quita que es muy útil y que me ha funcionado muy bien. Muy bien. Hacer un poquito más atrás. Usar mi bastón. Hacer un poquito más esto. Si se fijan, el mezquite es mucho más duro, pero aún así se puede rajar. Y oh sorpresa, adentro no está mojado, como les decía. Bien. Uf. Bueno, gajes del oficio, huele a puros miados esta madera. Ya se callaron los perros. Perdón por la interrupción. Tenemos nuestra madera procesada aquí abajo, ya cortada en pedacitos lo suficientemente chicos para que pesquen. Y regresamos este para acá, que se alcance a ver. Ahí así está bien. Bien. Y vamos a hacer exactamente la misma dinámica que la otra vez. Bien. Vamos a ver si alcanzamos a prender la lumbre antes de que empiecen a chillar los perros otra vez. Ahí quiere, todavía le falta un poquito. Ya mero. Ahí está. Sin servilleta, papá. Por aquellos de los que tenían duda. Ahí está. Nuestra yesca va a empezar a pescar. Y eso nos va a ayudar a que nuestra madera en astillas pesque también.
¿Qué chinga? Ya estaba dudando de mí. Jajaja. Y ahí está el thumbnail. Muy bien. Voy a tener que quitarme esta cámara porque si no, no la voy a poder terminar de prender. Ah, pensé que ya había aprendido. Ahí está, tardadito, pero ya quiso. Muy bien amigos, pues espero que les haya resultado entretenido este pequeño video. Voy a editarlo todo para que se vea más rápido y no sientan ahí tanta cansancio a la hora de que estoy ahí en la friega. Pero bueno, espero que se hayan entretenido y espero verlos en la próxima transmisión. Hasta la próxima, se despide de ustedes su amigo, su anfitrión, Rodrigo.